Jepro pano jesa jagao fano lahar pati woi borok jesa fano thoika hingke bini mangko thoino police rok jotoni slai swkang postmortem khlainani bagui rohoro o postmortem khlainani bagui rohoroi report manma bai abo bai borok saimano je tamoni bagui thoika sak de thoika nakiba bui bai de bwthar jakka aborok nainani chai toklayo police rok amo haike report manmani ulo report bo jotono saiman jak tongo je obo bwthar jagi de thoi nakiba bui bai de bwthar nakiba niji sak de thoima klai oborok joto saimano fia bandarok wan sugui naidi obo haibo tongo je thoimale thoika fia babini postmortem khlaimani report check gărui postmortem report khlainani swkang no o antim sanskar khlai payo yakheba bono sogui akoi pai payo bini kam aboni ulokhino bini bagui kuno proof bo mania je bo sak de thoika nakiba bui bai de bwthar jagui thoika o case rok no ঠিক khlaina bagui eba kheba romnani bagui je important manai rok tongmani obo joto kmajak bono kuno romnani dik dia kuno phano rikha abo rokno tui police rok bo kuno phano khlaimanya hingke tini ni video o omono saiman lainai jong obo kubui kothoma hingke jong saiman lainai o video ni biskango hingke norok paithak jora joya saknai tongdi video no skip khlaiawoi hingke sini video tini senglai sinai o kahani shuru ungo Haryana jelani Yamunanagar Jagadri ni simi a jagani kaisa para tongo aboni bumungkha Jagadri a seher no huda sector 17 o kaisa building tongo a jagao batra bumungui kaisa paribar a jagao tonglayo borok kaisa family o poribaro total 4 jon sodosyo tongo puila hingke Yogesh Batra tei bini bihik hingke Priyanka Batra tei borok nei khorok nei bwsa tongo Yogesh wngkha khoroksa businessman tei bini plywood Batra plywood bumungui kaisa company tongo bini nijini a company o plywood ni nirman eba swnamjago a jagao abono karibo Yogesh ni alada business rokbo choliwi tongo Yogesh Batra wngkha a seher ni jotoni slai gwnang hinui sinijago rang puisa gwnang businessman hinui bini bumung gwnang ni bisingo khoroksa borok hinui sinijago bobo Yogesh tei Priyanka ni kaijakmani 17-18 bosor obo hairok wngkha obo belai kheno kolokma relationship tei borok kaijakma hingke hamjagui kaijakma no love marriage khlaioi tei bini khorok nei bwsa rok hingke borok ni tabu khorok nei bwsa tongo borok hingke school o poriwi tongo tei o Yogesh ni buma bwpha hingke tei bini poribar rok hingke buma bwpha aborok hingke Uttarakhand ni khatima parao tongo o poribar rok ni thani kuno phano obab gărui jotono available gwnangsi hingke borok bagui jotono tongo don sampod tei khushi hasa khushi oborok thani jotono tongo kuno phano obab gărui tongthok chathok ke borok din katoklaio daily life rok kaham keno choliwi tongo borok ni awni ulo kheno din sokpaika 28 May 2016 ni salo hor wngui aste phung aika aprukisa aisuk a jorao Yogesh ni nogo khoroktam no tongo borok khorok burui bisingo a khoroktam ni bisingo tongo Yogesh bini bihi Priyanka tei bini bwsajak ni bumung wngkha khwahis hini saimangka chwng a jagao borok khoroktam no a jorao tongo bini bwsajak khwahis ni bumung hingke 16 bosor siko Yogesh tei Yogesh ni bihi Priyanka ground floor ni bedroom no a jagao no tonglaio borok ni bedroom a jagao phiaba bini bwsajak hingkhe 2 tala sakao thuio 28 May ni fungo Priyanka sichairio a jorao normal day haino borok bini bwsai hingke a jorao bwsaya kho Priyanka afuru dakti sijaui bini bwsai no sajana hinui naikha
bwsa sidi office rogo thana nangano hinui normal day life haike no US no sochawi bo US ni phaisingti kuno phano response manliya afro bini bihik wan sukka muktri laikhana belaikheno abagoi bini bihik tabo khingke bono tanggoi dagarkha bwsadi bwsayada hinui aboni ulo bo US ni phasingte kuno phano response manjakliya bihik ajorao bono lilagri oibok bo kuno phano response manjakliate liboli lagya aboni ulo kheno bihik bo belaikheno wana jakmani bagoi bini hamarok te phai hini naikha hama bo phaiya bini khaklap de bakhade dug ongoi tongko hini khnai naikha amo bo jotono thaksa kok thaisa bai sana thanga hingke bo ajorao bini hama rikha bini langma chojak apro bo thwijak abono nogui bihik belaikheno wana jakha bini bwsajak alada jagao thuma bai bono ring horka dakti phaigari hinui tei bini nog gana gini ni borok rok no bo nuhunka help khlainani bagoi tei bo bini bufano bo call rok khaihorka bini jaiti kusti rok no sahorka abo bahai ongoi tongkha hinui ajomsa sichalia rok ni bo belaikheno wana jak ajorao no borok rok jotono rubi paikha o US no tamo ongkha hinui ajorao no bihik saka thangnai horo bo emang nugui kolomtui sra khlaiui bwchamani ulo obo emang sihini boteisa thui paikha phiaba aichuk ongoi phungo bwchamani ulo kheno botei sichalia ajorao aborok khini saka bihik silent heart attack amo haipono ongoi mangkhana hinui bo ajorao kaptui saka US no ajorao logi no hospital ot langjakha phiaba doctor rok apro kwthui hinui saklai rikha aboni ulo kheno kwthui hinui saklaima bai bono nogo tubi phaika bini mang kwthui no bini antim sanskar rok khlainani bagoi Priyanka ni bwsai thwimani ulo Priyanka ni bini bufa tongo borni ji sak saijung bo doctor no Priyanka no sungka thangnai horo tamo ongkha rok hinui hingke Priyanka haino haibono sawi khunarika aborok sawi khunari mani ulo Priyanka ni bufa wansuka obo silent heart attack se ongkhana hinui Priyanka bini poribar ni borok no bini dukho ni kok rok no sawi khunarika US ni buma bufa tei jaiti kusti je khati mamo tongnai rok borok logi no yomnao phaipaikha jotono afro borok ni nogo kisafano shanti kwrui jotono dukhoni bepar ongjak achomsa obo tamo ongkha hinui kablai suklai onglai tonglaikha ajorao wana jaknai kok hingke omose kebo phano saimania je US thimani uklogo karon kubui kok tamo abo jotono obono wansulai tolaikha obo prakritik thwima se obo haino se silent heart attack se onguro khinui jotono wansuklaijak phiaba oklogni kok kubui kok le tamo obo kebo sawi manya Priyanka ni bufa doctor ajorao US ni buma bufano samani ulo US ni buma bufa bo akok rok no khnawi bisas khlaika je bo heart attack ongoi no thwikana hinui nog ni kebo phano borok ajorao salia je US ni mang kwthui no postmortem khlaiui tamo ongkha ongya obo nainani bagoi 29 May o kheno bini joto bidi bidan te antim sanskar khlaijakka bini afro kasto khlai rijakha bono sogoi buma bufa song US ni buma bufa song afro decision nakha je bo US ni nogono afro tongnai hinui ajorao tamoni hingke bini bahamjak bini bwslale thoi thangka tobo bini bahamjak nomborok bwsajak haike wan suko aboni bagoi botabu saijung ongoi thanai hini borok arono tongnani hinui wan suk laikha decision na laikha borok tabu hingke ajagao no bwslani nogono tongnai hinui yamuna nogoro US ni bihik bo sak saijung no saijuk hini te wan suktung hinui haike no bini buma bufa bo no logirina ni hinui ajago tongoi tongkha US ni bihik bo belaikheno no depression o klaijak saijung bo bahaike amsuk din kolok lainai hinui haike no din laikha sapta laikha mas krengkha
yogesh ni buma bwthar tabuk phano uansugui mania je borok ni bwsala yogesh borok ni logio tabuk kwrwi thwiwi paikha obo kok no tabuk phano borok bisas khlai manya jotoni slai hingke buma no belai kheno dukho nangjak tei depression no klaijak bwsala achomsa amotui thangmani bagui bo kisa phano bisas khlai maya bini gana tongma haino ma tongjago o bini buma amsike bwsala no hamjakma bai bini bwsala achomsa bono yakar thangma bai bo kobor hai wngui depression no habui thangka ekdin salsa hingke buma ni imango belai kheno hamya emang nuknani nukjakha salsa buma media ni bwskango phai sapaika je bini bwsala bini imango phayui help sanpayo chubachu sanpayo hinui tei sapayo buma no koyekjon gundarok ano bui tongo ano manchiri di hinui obo hai hinui bwsala bini imango chirik sawi tongphayo poila phuru o emang nukma bai bini nog ni borok rok no bo sawi khwnarika phiaba kebo phano bises khaya emang ni kok no ba sabo bises khainai ba aboni bagui bwsala thima bai bo gehera satma eba depression klaijak aboni bagui sibo obo hairok khuna trauma o hinui bwsala thimani kotor agat bwkhao nangjakni bagui no obo hairok khuna obo kunuya obo emang sirok hinui bini nog ni borok rok bai sajakha joto bai no buphabo uansugui no paijak je bwsala heart attack wngui no thuyo hinui buma buphano sawi khwnariwo je obo hai emang nugo obo hai de wngkhana hinui abro keno buphabo bono thamogui sawo je obo emang se obo kunuya hairok hinui phiaba mamla amsuk jora tongya aste buphabo shok wngnani jengkha je bwsala heart attack wngui thwiya alada se wngkhana hinui aste yogesh ni buma ni kok no khunjo kannani jengkha tei uansungnani bo jengkha obo hai wngile thwiliana rok hinui bahai kele 42 bosorni amsuk kuchuk kotoma khom borok no bahai ke heart attack wngui mannai kaham susto shorir se tongmani oborok borok uansuk laikha yogesh ni umor 42 bosor siko tei bo susto shorir no tongo kuno phano bemar rok tongo pressure tongo obo hai rok bo bini sak shorirok khwnayako na kuno din bithi rok chawi tongo na waisu chao obo hai rok kuno phan se kwrwi kho doctor lai suo na bithi chao na doctor phunugo obo hai kuno kuri tutui bahai kele achopsa heart attack wngui thwi mannai obo rok borok tabuk hingke bising uansungnani jengkha bwkhani rok no tui bo agi rogo kuno phano khwnaya bala bahai kele wngui mannai aborok no uansugui bupha uansuka je bini bwsala heart attack wngui thwinani kuno phano nukhuriya hinui a kokrok no uansukmang june ni pura mas laiwi thangka joto kokrok uansuk laimani ulo buma bupha uansuka je police station o thangui borok FIR eba koklam rilainai hinui jagadri police station o thangnai hinui borok uansuk laikha afro police rok bai borok salaikha je 27-28 May ni bisingo borok ni bwsala yogesh ni thwimani karon heart attack ni simi wngwo phiaba obo kubuite thokai obo kuno phano sengsia rok hini salaikha phiaba borok bisingo shok tongo je yogesh thwimani heart attack wngui thwimani obo prakritik ya borok bwthar jakhna rok hini saka police rok akok rok no khnawi yogesh ni buma buphano postmortem ni report sanka phiaba afro yogesh thwimani ulo postmortem phano se khlai jaglia aboni bagui borok ni yago postmortem report phano se kwrwi tei tabuk hingke kwbangma mas bolai thangka yogesh ni antim sanskar bo khlai paikha police rok ni thani obo kotorma kok wngui bachai phaifika police rok ni bagui bo tabuk tikhlai mannani bwthar nai rok no tikhlai mannani belai kheno kothin wngui achai phaika thwimani swabhabik de na oswabhabik obo police rok bo naitugui tukhlaina hingke belai kheno tuknai
tei bwskango kuno phano nukhuria sorak rok bo. Police rok buma buphani mwkhang tei dukhoni kogrok no khwnawi bum buphano thamogwi sao je chung kuno mungsasrwk khainai tawanadi norok nilar tongdi hinui. Police adhikari rok uansuka je bwsala thwimani bagwi bupha tabuk depressed ungjak hinui. Tei o kubui kok no borok maniwi manya wngwi tongkhuna rok hinui uansuka borok. Police rok borokni complain di mani FIR rok to swi narkha phiaba borok kaham ke chaitoklailiya borok obahai rok uansukui. Omo sudo na matrani case haise wngwi tongsuo bupha kwbangma bar no laisuka police station o. Bupha haike no police ni chokoro himwi mangno tongkha phiaba bupha last kala uansukui mankha je police rok o jagao yapri kahamke seglak hinui borok sebo selaya hinui saimankha. Apro bupha uansuka ang sak no jekuno khlaina nangsinai masasang no ang help sanani nangsinai obahai rok hinui police ni thani simi nai tongkhai wngglak rok hinui uansuka. Bupha saimano je private police rok ni haino tongo je detective abo police rok haike no samung khlaio. Police rok ni hai power sampark yakebe network rikha no borok naitugui tikhlai rio detective rok. Borok private wngma bai rang no tui borok naitugui tikhlainani bo chaitoklaio. Buma bupha aboni bagui no o private detective no tui borok jangari eba naitungnani chenglaiha. Koikdin poro hinke no bupha yogesh bwtharni thwimani uklokni kok saimanani bagui khoroksa detective agency bai kok salaikha. Dol rok o video belai kheno kolok wngwi thangkha next part o hinke tamo wngkha bwthar nai sabo oborok joto sawi mannai ge next part norok jodi naina muchungkha hinke comment khlai sadi norokni bagui ang next part tubunai. Norok naiwi bo joto comment khlai saya aboni bagui ang ani bwkhang bai thango hinke norok jodi next part naina no muchung tonga hinke comment khlai sabai di. Jotono haino hai tesa hambai maya foro paithak jora nai tongmani bagui.